kule ncwadi Matthew 4 kwivesi efamous kwezinsuku phofu zininzi ivesi but funa lethi you must worship and serve God alone. Fanele unqule ukhonze uThixo only. So namhlanje ngifuna sithethe ngetopic ethi true worshippers and true servants of God. That is true worshippers of God and true servants of God. Abanquli benyaniso nabakhonzi benyaniso bekhonza uThixo. Uma wezana why abantu ba-arrange ngosekuseni shumaya kunini sithi gida mabangali ke futhi abantu xa be-arrange unless umuntu unento eserious acele ke ngwathi wezi ndiyaxolisa nawe wezi baxaka abantu ubalinde bayekeleni. Sinabantu abathathu bazalwane ecaweni, sine worshippers, sibe ne servants, sibe ne beneficiaries. Sinantoni? Worshippers, servants and beneficiaries. Inhlobo zabantu ecaweni izintathu. Abokuqala ngabanquli, kube ngabakhonzi. I-beneficiary yintoni yo? Abazuzi, ngani abazuzayo abeze kuThixo ukuzothola. I-beneficiary yintoni abantu bakwethu? Kwi-forms ezifuna i-beneficiaries angeke niyibone ngesixhosa. So sinabantu abathathu and ke bazalwane zikhona icawe ezigcwele i-beneficiaries from the pastor downwards. Zikhona icawe nje ezinabantu abezecaweni bezozuza bezolungiselwa ubomi nguThixo. Abantu abaxhamlayo ndifuna mna inawu ngabaxhamli zanda livelo kawo ngumxhamli kutsho ukuthi ngokwecaweni ungangumnquli unqula uThixo okanye not okanye kufanele umnquli abe ngumkhonzi. I-beneficiaries bezingafanelanga uba zikhona. Abantu ngaleka nike nive ngaleya ndithi abantu bethetha ngokuba into zethu ziyabuya namhlanje ngobani abo ngabaxhamli bathini sizolanda into zethu apha ngobani kabo ngabaxhamli abo and banamabhongo uba we are here, we are going to benefit and ubuThixo akabaniki into bayamshiya bayamagqirheni. Zininzi i-beneficiaries and i-beneficiaries ngamavila azifuni kukhonza. They don't want to serve i-beneficiaries. That's why ndisithi kuvulwe icawe ngokuvuswe icawe kangaba nomfundisi wenza sure ukuba ubashumayeza into ebathembisayo babazofumana noba uzofuna bakhonze funeka afune bakhonze ngalendlela yeloto ngalendlela egambling ukuba izokhonza uThixo ngalonto uzokubuyisela. So it's either kuzothiwa ziyabuya izinto zethu kuthiwe receive into zakho kuthiwe downloader uthenjiswe ngayo yonke ilife ongayifumana apha emhlabeni xa unokuza kuYesu. So bakhona abantu ke ngoku ababe nebhadi yovele baguqukele ukuzoba zi-beneficiaries, bavele baguqukele ukuzofumana kuThixo.
So sithi ke ngabanquli ngasanothula lo yeni ingeno intoni tha ngabakhonzi ngabanquli ngabakhonzi nabaxhamli beneficiaries abaxhamli ngesizulu ukuthi ukuxhamla isizulu uhlomula ngabahlomuli go what's in it for me, what's in it for me. Endike ndaphawula uba ezicaweni ezininzi so sino inoba nanikayi uyazi bimost yecawe umuntu xa ekhupha ishumu zapha ngaphambili azobeka isandla ukwenzela uba wena ungasukumi yonke imihla ude uzibone uba uzuthola kwanto. So uphawula uba isishumi asikhutshwa as the service, gratitude and declaration of dependence on God. Sikhutshwa njengesilobo kuzolotywa kuThixo okuningi. So bemeka abantu apha ityhu bafumana intsikelelo. Kutsho ukuthi if bebengazufumana intsikelelo bebengazuza apha ngaphambili. So ndiye ndithi ke xa ndiyibona because izinto zangoku ezizokuthandazelwa kwabantu bethu ndiyitsho ndithi lento iyayisusa ingqondo yokuba sisikhonzi uba sisicaka sikaThixo. Abantu abazozicaka beza bevule iibags zento abazoyifumana. Now nansi ke amazwi asho nguYesu waza wathi kuye uYesu hamba umke Satan kuba izibhalo zithi uze unqule inkosi uThixo wakho ukhonze yona yodwa akutshongo besele ufumana ayitshongo le. Kangabantu ke babona abantu nala vesi kaYesu kuMatthew 6:33 apha thi uYesu ufuna nitanci ubukumkani bamazulu zaye zonke ezi zinto ubukumkani bukaThixo zaye zonke izinto ziyakongezelelwa. Abantu abaninzi ngoku abathathi ngokuba zaye zonke ziyakongezelelwa bathatha ngokuba ukuze zongezelele. Funa tanci ubukumkani bukaThixo ukuze zonke izinto zongezelelwe kanti ayitshongo loo nto iBhayibhile. Kuthiwa xa ungumzalwane philela uThixo. So ke nalapha iChristian family ke sinaba abantu endibabonayo bayi aba zi-worshippers and niyanikhula. Ndiphinde ndibone uba aba ngabakhonzi aba. Masibuye umva mntanam, bayanqula bayakhonza, bayanqula bayakhonza, and unqulo alunanto yakwenza nawe. Unqulo is not about you getting anything. Ukunqula is about you losing to God. Kuthiwa ke uthi uYesu phaya you must kutsho ukuthi le nto yokunqula ayonto optional ukuba hayi xa ndithanda ndiyonqula. Into yokunqula uThixo umkhonze, serve him only, yinto enyanzelekileyo because incwadi yeColossians ithi everything was created through him and for him. Everything was created through him and for him. Yonke into yadalwa ngaye idalelwa yena. Verse balo 1:16, Colossians 1:16. Kusho ukuthi ngokuxa ndijonge wena mna ndijonge umuntu owadalwa ngoYesu edalelwa uYesu. For through him God created everything. Through Jesus God created everything in heaven, in heavenly realms, and on earth. He made the things we can see and the things we can't see, such as thrones, kingdoms, rulers, and authorities in the unseen world. Everything was created through him and for him. Yonke into yadalwa uThixo walidala ngaye
elidalela yena ihlabathi liphela, ladalwa lidalelwa yena. Uba bekuthiwa mamchakele andizazi eza verses ngese ndayeka unenzela eza videos, abanye bona basa-react no-reacta kuzo, mhlawumbe ke sibe bebhizi okanye bandikhezela bacinga uba ndizotyhafa. Eziya videos ndizenza mna kuba mamumchakele ndisenzela lo owadalwa ngoYesu, edalelwa uYesu. Ndikhe ndatsho ndathi uba umuntu uze eCFA kuthiwe ecaweni yakho uyanikela, akazobona uyothi uyazibona uyapenapena khona uba ungunumber 1 kucaba usuka kuyo. Akunikelwa, siyaseva apha, asinikeli apha, siyanqula apha. I-worship eCFA akokuphakamisa amalaphu, sikweza siyenze lo nonsense lapha, asiphakamisi malaphu lapha. Ukunqula nizokuva xa ndikuchaza kakuhle. Ukuphakamisa amalaphu ucula ingoma ngokweNew Testament kubizwa ngoba ukucula, anditshongo uba kurongo, kodwa ke ngokutsho ukuthi masiyibeke yodwa i-singing, siyibeke yodwa i-worship, siyibeke yodwa i-service, ibe yodwa i-benefiting. So masazi uba xa size ecaweni mamchakele uzosiculela ulili ingoma sigide. Xa kubuzwa ebesenzani ulili, ebecula. Afike usino masiphakamise izandla, siphakamise izandla ukuze sicule, asiphakamise izandla ukuze sinqule. Wow, smell. Niyakhumbula ukuba lento yenu le yokwehlisa worship izoba ngamaculo iqale apha kwi-para churches, kwezi nhlangano zonkonzo zonke. Kudala bekho abantu kuthiwa ngabahlabelelisi. Kuthiwa ngobani? And uyaphawula uba emakhaya kwabatata basengamaqaba kusengabahlabelelisi nangoku, because into yenzayo usikhokhela ekuhlabeleleni. Aningobanqulisi, ningabahlabelelisi. Kwezinye indawo kuthiwa oluqalayo kuthiwa ngu-chorus leader. Kwezinye incawe kuthiwa ngobani abantu ikhwaya, kuthiwa ikhwaya. So lento yenu ka-worship olula kangaka, kuqhamuka abantwana abathathu abafuna usitasalazisa, basitasalazise kube sethiwa bebeworshipha la. Ndithi ke uba ubusuke ecaweni yakho unikela, xa ufika apha sofike sibone uba ubunqulana noba ubuyothenga intsikelelo. Ndithi ke into endifuna niyibambe ukuqala, the first point endifuna niyibambe yethi worship and service are compulsory, ayikho optional ngali. Ukunqula nokukhonza into enyanzelekileyo once wazibiza ngomntwana kaThixo. Kunqwa nomuntu ozalwa ekhayeni elinentsimi enkulu, ekhayeni elinentsimi enkulu. Xa ethi utata makwanje kuyohlakulwa, uhambe wena wenzani ngoko kwezinto ezimbini? Hayi ke ndiyazi bazalwane solisebenzisa nje roughly eligama, just for the sake of understanding. Ndiyazi uba asiyezi loo nto kootata bethu ne. Ndithi xa utata wakho esithi hamba uyohlakula uvume, ingena phantsi kweyiphi into kula magama amabini? Ukuvuma ukuyohlakula yi-serving. Kusho ukuthi ukuhlakula yintoni ke? Ndithe ndacacisa ndathi for the sake of understanding, ndiyayazi loo nto asiyenzi kubazali bethu, ndizama ukunika ihint. Ukuvuma ukuyohlakula uthi tata ndiyahamba, ifoliture andantoni? Under worship. Kodwa siyazi uba ngokomzali asisebenzisi bani uworship, but sizama ukutolika. Kutsho ukuthi xa uThixo ethi yenzi into, ukuvuma kuchaza ukumhlonipha. Then ukuhlakula ke ngoku kuchaza
ukumsebenzela, serve. So ukuze ukwazi ukuseva, you should be able to worship. Yes, serving is the result of worship. Niyayibona into itshoyo? Sithi ukukhonza, ukusebenzela uThixo kufanele kusuke ekumnquleni. Uba uzimisele ukuseva uThixo ungamnqulanga uzogcwala izikhalazo. Qala ube ngumntwana omthobelayo, omhloniphayo, omthandayo, then uzomsebenzela ke ngoku. So xa ufika umntwana engayanga kuyohlakula, yazi uba lo mntwana ungayanga kuyohlakula kuthiwe makuyohlakula akathobeli. So sithi ke i-worship i-compulsory because of serving and worship are compulsory for 3 scriptures for today. Esokuqala sesiya, you must worship and serve only him. Must. It's a must. Eyesibini lebe siyifundile, Colossians 1:16, Lord, everything was created through him. God created everything through Jesus, and he created it for Jesus. Nyanzelekile ke uba xa udalwe ngoYesu, khonza uYesu. Then eyesithathu ngu-2 Corinthians chapter 5 verse 15. And ndithi ke ngale andizubuya mva tu ekunikhonziseni. Funa ngiqiniseke uba ndiyanikhonzisa, ndiyaninqulisa, nibe ke senicula ke. Kodwa kona maniqiniseke uba niyamkhonza uThixo apha. You serve him. Maniqiniseke uba niyamnqula, ukumnqula kukumthobela, kukuba ngezantsi kwakhe, kukumbeka phezulu. Kuthiwa he died uYesu for everyone, so that those who receive his new life, and this fumene life yakhe entsha, will no longer live for themselves. Kuthi once wafika phambi kwami CFA, I have to make sure that you no longer live for yourself. And ndinixele nyani, ndiyabasizela abantu babi abakwezicawe kungenziwa kwanto. Ndiyabasizela. And abantu abaninzi babalekela kwezicawe bazofika bangenzi kwanto. Khawube nomfanekiso womntwana ke ngoku ovele wabaleka washiya ikhaya lakhe wayapho kungahlakulwayo. Kuba ebaleka lo mzali asazophinda abuyele kuye, because xa ubuyela kuThixo ane kuzofika kuthiwe iphindima yakho. Iphindima yakho. Kube sosithi wena hayi umfundisi zange afune into, kuthiwe wena wambaleka uJJ wena. Njengaba bazobaleka ngoApril. Ileti yomi inki ngoku. Injani inki? Ingathi ninenhlono ngathi beningaziba ndinibhaqile. Ndithi mamgaxi iyoma iinki. Elete yangabane yange-end ka-April. Xa siqala sithi khawuvezwa wakho 100%, khawuvezwa wakho 100%. Okanye ke nibhala ngezipeni izivele zine-inki eyomileyo, nove niyibhala ngalaa mini leta. Kwakuthiwa yintoni la inki lana sike yayine-inki? I-fountain. Ntona ngole? Thank you. So ndithi ke mna JJ ndizonikhonzisa. Yithana ke nasikhonzisa. Ungalingi utsho kanti awutsho da. Yey, ndizanikhonzisa mamcakela. Ukunikhonzisa kunithini? Kunenza niseve, ndizoniservice. Ndizoni sebenzisa, nisebenzela uThixo. I'm going to make you serve him. I'm going to make you worship him. Nansi yakuthiwa wafela, kanivezwe NIV mfana wami, yenzela uba ndifuna mna umuntu njengoba esuke ecawe ukuthi uyanikela uphuthi sibani bani, utata sibani bani, usisi sibani bani, yiza la. Woza la. Kabani ke ndicinga uba inoba
abantu associate members boze bathini bethu boze bayichintshe associate membership ibe yi-main membership, because at least xa uyi-associate nokuchaphazele kakhulu. And kanti itsho bazalwane uba they owe it to us to do that, because xa uyi-associate member necawe yakho and akho tyala kuloo nto. Qha ndiyabazi abanye abavele babaleka kwayilo bathi vele ndisindwa kwayile association, andifuni nokuva uba kumane kusetyenzelwa uThixo, isazela siyandigweba malive ndimke. Hey, uyazi into endiyibonileyo ngoku ndilapha kwesikhundla ndikuso. Hey, imihlolo ndingazi bantu zendiyibone apho kuthiwa xa kulungiselela ipasika kuthathwa kwimali ye10. Yhu, ipasika ithathwa engxoweni, akho mntu ukhupha mali yapasika. You over my dead body. Ningabe nihamba phezu kwam xa niyoyikhupha le mali. Kukhutshwe engxoweni ukuze nidle. Sekunzima ukhupha naleni ezoyidla ke ngoyimali. So ke ndizawunikhonzisa, and xa sifika lapha nizondibonga. Nina nizondibonga. And nizobe nibabukele abantu abangakhange benze kwanto, abaculileyo bagida ithomoyi. Andiyifuni ithomoyi, iyalibazisa. Uyazi abantu abaninzi ubukwagida ithomoyi wakhathala, ucingela ubukhonzile uzibona kubekhathele, kanti akakhonzanga, wonwabile, ujayivile. So icawe yindaba efamba siyahlala kuyo sidecide and sidiscusseni uba what are we going to do as a way of worship. Make siyojonga intombazana. Niyakhumbula intombazana ayithetha ngokunqula, caba ayikwazi phambi uye sacacisa. Intombazana, the Samaritan woman, John 4 verse 21 or so. Ithi le ntombazana, nina maJuda nithi indawo yokunqula kuseJerusalem. Which means le ntombazana yayicinga institutionally xa icinga nge-worship. Masinyukela ngasehla mntanam. 20. Uthi lo sisi, our ancestors worshipped on this mountain. Xa nicinga le ntombazana worship kwakhona imtsho ngale ndlela simazi ngayo thina okanye isho ukucula nayo. Isho ukucula, ukuhlanganyela, okwenza eza rituals uba siye sadibana sanqula. Kuthi ke sinqula kulaa ntaba, but you Jews claim that the place where we must worship is in Jerusalem, because intombazana yazi uba ukuhlangana sicule sinyusa ingoma ziye kuThixo i-worship leyo. Okhokho bethu thina maSamaria babenqula uThixo kule ntaba. Ke nina maJuda nithi iseJerusalem indawo apho abantu bamelwe kunqula khona. So lo sisi usecinga ngecawe uba apho sicawa khona. Next, aphendule kuYesu. Aday, woman, Jesus replied, you am correct. Believe me, a time is coming when you will worship the Father neither on this mountain nor in Jerusalem. Ani kumnqula kule ntaba okanye nimnqule eJerusalem. Which means institution will not matter. What will matter will be the attitude. Uthini xa iqhubeka 22? Uthi, you Samaritans worship what you do not know. We worship what we know, for salvation is from the Jews. Yes? Abesethi, kodwa kuza ixesha kwaye selikho abaya kuthi ngalo abanquli benene. Bamnqule ngomoya benyanisile ubawo. Now, ubuyayiphawula lanto inento yokwenza ne-attitude, because ukunqula yi-attitude ekhokhelela in serving. Service is to do his will. Worship is to say yes to his will. So when you say yes,
xa uthi ewe kuThixo uyamnqula uyambeka, then xa usenza intando yakhe uyamkhonza. So the attitude of saying yes to God is worship. And ayidingi uba uyoyenzela entabeni, ayidingi uzoyenzela eholweni. Yes umtsho noba kuphi. Iivideos zam nizifumana nisecaweni noba nizifumana noba niphi, nizifumana noba niphi andithi kufuneka uba yithini kulaa video? Yes, as a way of worship. And then do le nto ibitsho kulaa video as the way of service. Yabona simple kanjani? So ukunqulisa kukuba ndithi yenza into ethile. Umzekelo, okay, masenze umzekelo, masiphinde phaa kuSathane athi uYesu makamnqule kula Matthew 4. Utheni uSathane phaa? If you bow to me, I'll give you all these things. Yabo? Kutsho ukuthi uYesu ebezomnqula ebezokwenza into ezimbini uYesu kuSathane. Xa evuma ukuba okay Sathane ndizawuguqa, ibizoba into le i-worship. Then xa seguqa ke ngoku service, which means to agree to do is worship, because it is to obey. Worship is to obey. And then xa sele usenza le nto ke bekuthiwa yenze uyakhonza ke ngoku. That's why uYesu esithi suka Sathane, kubhaliwe kwathiwa uze unqule ukhonze, unqule ukhonze, obey and do, obey and do. So ukunqula uThixo kukumthobela kwinto athe mayenziwe. That's why ngenye imini uThixo uyothi usespa, not espama, uyothi ule kwi-hardware noba kwa-build it, athi uThixo thenga ipaint. Kufuneka uba ezenze zombini ezinto phaa. Umnqula ngokuthini uThixo xa ethi thenga ipaint? Uthi oh Thixo ndiyavuma. Then umkhonza ngokuthini ke ngoku? Ngokuyithenga ke ngoku ipaint. Bekhona iculo apho? Akho culo. So which means ke ngoku when you listen to my videos, you are listening to the instruction. When you agree with the instruction on the video, you are worshiping. When you do or carry out the instruction, then you are serving. Which means is serving and worship is intertwined. You can never serve without worshiping. Uba useva iservice yakho ingaphumi kwi-worship, uzosola ukukhalaza. Besithe kwi-worship antikho into ezintathu. Besithe you love extremely, you trust in extremely, you obey extremely. Then ezo zinto ke ngoku they become the fuel for your service. Sithi ngesiXhosa xa unqumula uthanda kakhulu. Uthetha bango umuntu omthanda kakhulu ngeke umseve. Ngamseva ndithi. Uthanda kakhulu, uthembe kakhulu, uthobele kakhulu. So if wenze ezo zinto zintathu, ndisho mna JJ uba yonke into endithi masiyenzele uThixo apha sizoyemenzela. And sizomenzela singakhalazi xa siqhutywe zezinto zintathu. Ungaqhutywa kuba uyimember yase Christian family. For instance, sendipledge kumabandla amaninzi apha e-Eastern Cape for ukwakha izindlu nokuthini, because xa ndisiva umyalelo ndiwuva njengomntana kaThixo. Into yoba lo myalelo uyosebenza kweliphi ikamera, it's none of my business, because kuyokwenziwa intando kaThixo. Ndithi ke when you receive the instruction, when you say yes, you are obeying, which is the result of worship or some form of worship. And then also uyenza, then you are serving. Imani ke kutsho ukuthi
uba i-serving khange bekho, uba there was no service, it means there was no worship. Niyamkhumbula uYesu esenza umzekelo ngomfana ekwathiwa xa ehamba uyise wathi makahamba osebenza ensimini. Wathini lo mfana? Wathi ngeke. Kodwa emva koko wajike wavuma wayokwenza. Then owesibini kuthiwe kusafika kwathiwa wathi kodwa wangayenzi. So ngomphi oweshiphileyo, ngomphi onqulileyo waphinde wakhonza ube bekuthiwa nguThixo lo muntu ubeyalela. Ngolokuqala ne kutsho ukuthi omnye umuntu uqala athi hayi kodwa jikenze, kodwa omnye uthi ewe kodwa jikangenzi. Le nto ndiyitshoyo ke ayi-aplayi kubantu aba-akhawuntayo with a good reason. Ayi-aplayi because umuntu esithi ujike wangenzi ngumuntu ojike waprioritizer ii-interests zakhe. So ndizawunenza abanquli ke apha ecaweni. Ndizawunenza abantu who love God extremely, who trust God extremely, and who obey God extremely. Every ntshumayelo mayikuphushele ekuthandeni uThixo. Yonke intshumayelo mayikuphushele ekuthembeni uThixo. Yonke intshumayelo mayikuphushele ekuthobeleni uThixo. Not ekukhongozeni kuThixo. Mayingabikho intshumayelo epromoter i-beneficiaries ecaweni. And nina ama-CFA noba kuphi aniye kuzithanda ezintshumayelo. Sosebenza sizokhonza utata wethu. Benditheka abantu abamanga abaveza i-definition ebendiyijonga ku-Google. Niyifumene abantu abam? Definition of worship. Meaning of worshippers. A worshipper is a person who shows reverence and adoration for a deity. You show indoni ukuthobela, reverence, and adoration, ukuthanda. Yabo xa suthiwa I adore you. Kwakhona ingoma ecula kudala ithi Father Jesus, Jesus, I adore you. Jesus, I adore you. I lay my life before you, Jesus, Ayitshuba I love you. Love, adore. I-feeling engaphezulu kwa love. So xa kuthiwa I adore you, ithi uba ndikuthanda ngokungapha. So kuthiwa ke i-worship, a worshipper is a person who shows reverence and adoration. Kutsho ukuthi ngoku mna xa ndithi masenzele uThixo into ndilindele kuni uba nibonasele ukumthobela. Then ngaloo ndlela ningabanquli benyaniso. Okwesibini, adoration. Kubonakala uba uyathandwa uThixo. We adore him. Then elandela i-definition ithini? A person who feels great admiration or devotion to someone or something. Uyabo xa kuthiwa imali uyayikhonza, kuthiwa imali uyayinqula. Ithetha uba you show great admiration for it and you show great devotion to it. So xa kuthiwa ungumnquli ayithetha ukuthi ucula kakhulu, ayithetha ukuthi wenze izinto ze-spiritual dance zemidlalo le. Your attitude says it all, because uthe uYesu abanquli benyaniso bayomnqula uThixo ngomoya nangenyaniso. In other words, they'll be genuine, they'll be true to what they claim. So njengoba nize apha ngale, nifuna nina ndinenza abanquli, nifuna nina ndinenza abantu who show
great admiration for Jesus, who show great devotion to Jesus. Fanele xa uze caweni uze ndibone uba uyakhula. You should grow in devotion. You should grow in admiration. You should grow in a reverence of Christ. When God says jump, xa sewuthi ukhulile kwamoya, you don't ask how high. And ndifuna niyilumkele lento nina apha ecaweni ninikela kakhulu kunabanye. Because bakhona abantu abanganikeli apha ecaweni ndiyabazi. Kukhona abanikela kakhulu kunabanye. Aba banikela kakhulu bangatyhafiswa ngabo banikela kancane, because you need to show personal devotion. We are not supposed to be devoted as the church. As the church. Fanele sibonakala sukumthanda ngamnye. Ngamnye. Jeba ngosiye enkonfeni emthatha. Jebe besitsho ubabi kwizaziso apha. Yazi uba yipati yakho leya. Ayinto yipati kane. Ewe, ngumvulo wendlu, kuvulwa indlu katatakho pha. And awuthembiselani nabantu, individual devotion. Uyazi uba ubi devotion yakho izoba i-devotion yenkazathi. Kungenzeka ufe kuqala kunathi. Usaqhubeka nalenkazathi. Ungamthobeli uThixo ngaba ndisenombuzo endobuzayo uba inoba xa sizonikela lapha caweni sisabuza na kuThixo uba kube yimalini okanye sibuza ezingxakini, sibuza na kwi-budget. Ndinalo mbuzo. Who do you ask when you are to give? Who do you ask when you are to pledge? Who do you ask when you have to go to the conference? Xa ufuna wenze intando kaThixo ubuza kwi-resources noba yi-attitude of the truth, yi-attitude of the spirit. Kutsho ukuthi i-worship xa kuthiwa unqula uThixo, you are driven by the spirit inside. Ndifuna ke sijonge igama kukhona into ekuthiwa yi-law of first mention. Kuthiwa yintoni? Yintoni? Nithe nathethela phantsi kanje andifuni nikhwaze qha ndifuna nithethe nivakala. Ndithetha uba ngoba benindihleba benizovakala kanje. Masiye yintoni? Law of first mention. Ithetha ukuthini loo nto? Ithetha ukuthi ukuze ufumane igama lento jonga apha iqale yatshiwo khona okokuqala eBhayibhileni. Where was it first mentioned? Abantu abaninzi ke bavumelana uba igama lika worship liqale ukuvela kuAbraham xa ebeyonikela ngonyana wakhe. So uAbraham wayehamba ecula? Zanga cula ndithi. So masiyojonga, is it Genesis 22? Apho athu kuthiwa wathi uAbraham kwizigcaka zakhe, shiyekana apha namadonki, mna nonyana wam sitheni sizonyuka siyonqula. In other words, I'm going to the mountain to say yes to God. I'm going to the mountain to obey. Ndiya entabeni ndinguAbraham ndiyobonakalisa irreverence. Ndiyobonakalisa uhlonipha uThixo. Ndiyobonakalisa i-devotion, ndiyobonakalisa i-adoration of God. Bathi ke abashumayeli qhamzi, uThixo pha wayeyotesta uAbraham ba lonyana ofike ebudaleni akathandwa ngaphezu kwamna ndinguThixo. Because umntwana omfumene somdala solibele nawe sino sebenza becawa. Ume ngenyawo. Ukwanele uhlele ngayo. Uhlala esitulweni sabantu abadala abanemiqolo omncanga. Uthi uzinze. Wathi kulo madoda wayehamba nawo, salani apha nina nale donki, mna nale nkwenkwe siza kuya phaya sakuthi sakugqiba ukunqula. Kutsho ukuthi unyana uzothi yes to God. Nam ndizothi yes to God. Kuthiwa stay here with the donkey
Abraham told the servants, the boy and I will travel a little further. We will worship there. Akuzuphatha malapho pha acula ibhesi uAbraham, uIsaac acula itena. Akuzukwenziwa lonto pha. Kumandi kuAbraham ngokwayonqula. Nithuleleni. Hayi ndiyaniva. Ndisho kwabathuleyo ni. Wena utshoyo ungabokhathazela. Imani ke. Kutsho ukuthi singathi ke ngokumnandi ukunqula noba akumnandanga. Akumnandanga ukunqula because kunqala kwintando yakho. But into eyenza kube ngcono kukuba ube uThixo uye wamthanda kakhulu. Ube uThixo uye wamthemba kakhulu because uAbraham niyabona uba umthembile uThixo pha because uthi sizobuya. Kamba bazoyijonga obabi ivesi apho kuchazwa khona ifaith kaAbraham pha kuthiwa it should be Hebrews. Apho kuthiwa iyachazwa pha uba ukholo lukaAbraham kuthiwa Abraham believed that God can even raise the dead, which means ngokwaya ubulala lenkwenkwe uyasivezela uyasikrobisela umbhali wamaHebhere ukuba uAbraham zange kudingeke kuba abe nonyana ababini ukuze anikele ngobunyenyana. Unikele ngonyana omnye wabe sesazi uba ngoThixo ndisenganayo unyana. But abantu bangoku xa bezokwenza into kaThixo funeka baqale babe neplenty. Kuqale kushiyeke kuqala. uAbraham zange athi Thixo ndinike wesibini unyana then ndiza kulantuka. Cha kuthiwa wathi sizothi sakugqiba ukunqula sinonyana. Sakugqiba ukuthi yes. Sakugqiba ukuthi carry out the task of mna ndibulala lo mfana. Kuthiwa Abraham reasoned that if Isaac died, le nkwenkwe le ndiyoyibulala le, but ubifile God was able to bring him back to life again. So ndifuna ukuthi Christian family yazini uba le nto inincinisayo lunqulo ninciniswa kunqula nirhala ukuhamba niyapho nizoyocula. Imani bazalwane xa ndinirhalela andithethi ukuthi senirhalela ngoku nizorhalela ngoApril. Kwethini khona ivolume kancapha ku-main speakers. Nizorhalela nini? Nge-end ka-April ukuya kwicawe ekwenziwani ekuculwayo. Ndifuna iziqala napho kudlalwa khona ugqapha. Kwezikatha. Ndifuna ngoxa sino ubona ivideo noba inekepusi noba ayinakepusi. Uthi this is the call to worship and serve. How do I worship? I say yes to this video. And how do I serve? I do what I've said yes to. Nansi worship alone. Worship ka Abraham was not a song. Worship ka Abraham was to say yes to killing the one and only son. So stay here with the donkey. Abraham told the servants, the boy and I will travel a little further. We will worship there and we will come back. Imani ke kutsho ke ngoku apha ecaweni yethu umuntu onikela kakhulu unqula kakhulu. Kutsho ukuthi iworship ayidingi voice. Ndike babona abantu you ivoice yakho imnandi you can make a good worship. Thixo akaworshipa ngevoice, uworshipwa ngewill. Eva uThixo unqulwa ngentando. Ube intando yakho uyakwazi ukuthi hayi kuyo uthi ewe kwintando kaThixo you are a good worshipper, which means umuntu oyiworshipa kakhulu ngumuntu othi yes kakhulu kuThixo. Khona ingoma ezasiculwa kudala sithi enye I say yes Lord yes to your will and to your ways.
I say yes, Lord, yes. I will trust you and obey. When your spirit speaks to me, and my whole heart I'll agree, and my answer will be yes, Lord, yes. I say yes, Lord, yes, to your will and to your ways. I say yes, Lord, yes. I will trust you and obey. Now, niyeva iyadibana le nto. Nanku lo yes, nansi le trust, nansi le obedience. And uzothi yes xa kutheni when your spirit speaks to me, and my answer will be yes. Kunqula koko. So kusho ukuthi xa uzibona uvukwa inkani yasemakhwetshubeni usithi andizuyenza ke litsho ngutata umfundisi kule game. Uvukelwa yi-rebellion against worship. Fanele wena wenza njengoYesu uhambe uye eGetsemane uyothandaza uthi naku ndivukelwa intando yami namhlanje, because intando yakho yile ekubalela izinto ebefanele uyazenza. Khona omnye umfo kwelinye ibandla endanibalisela ngaye, thoke ndingesela amabhongo kakhulu ngaye ngoku namabhongo njalo nto yangalami. Caba weva uThixo esithi makanikele ngemali ebeyiqokolele lilobola, anikele ngemali ebeyiqokolele lilobola, kuthiwa wanikela lo mfo. So xa ucinga ngento enjalo ke ngoku ungabona uba xa ungumzalwane awumthobeli uThixo xa ubungenanto buzoyenza. Abantwana bethu, they obey us and we expect them to obey us. uLiza lo akazumane sithi kumama uChagi ndiyeza xa embiza. uLiza akazumane sithi ndisagqibezela into ethile, awuqala ugqibezele phambi uthobele. So if you want to obey God, if you want to be a true worshipper is a yes person. Is a yes person. I say yes, Lord, yes. To your ways. I say yes, Lord, yes. I will trust you and obey. When your spirit speaks to me, with my whole heart I'll agree, and my answer will be yes, Lord, yes. Xa utshinceka ngokwenza intando kaThixo ungumnqulu wenyaniso lo? No. That's why ndifuna apha ecaweni wonke umuntu azazi uba umntu umni. I-true worshipper ngumntu okwaziyo ukuthi ewe kuThixo nobuthi makanikele ngonyana wakhe wokugqibela. Athi ewe. Ewe. Ungathi Thixo mandiqale ndigqibe. Kaba ndikhumbula uYesu kubantu ababini ababezomlandela. Omnye wavolontiya ubuzomlandela izithi Luke 9 phako verse 57. Enye indoda pha ithi Nkosi ndizokulandela kodwa ndicela ukuthini ukuhamba ndiyothi bye bye ekhaya. Wathini uYesu? Akekho umuntu othi ebambe ikhuba bhenga semva masiyabe. uYesu akanayo into baqala ugqiba into ethile. Ndenzele umuntu olapha eChristian Family othi Thixo ndikuvile ubuthe mandenzeni pha eMthatha, ndikuvula uthe mandithenge inkomo, uthe mandithenge igusha, uthe mandakhe ioffice ndodwa, kodwa Thixo kho into ethile ndizafuna uyigqibezela. Ndenzela ungabi na excuse, wazi uba ndakuxelela uba i-worship ayinaye uyima Thixo. He said to another person, come. 62. Okay, masiqale kwi-beneficiaries ya uYesu pha uchitha kuleyo qala noba uchitha i-beneficiaries andithi.
Nithule ntoni ngo? Verse 58. Bente 57. 57. Ndicinga uba phaa ku-57 uYesu uzochitha ububeneficiary. Kwathi besendleleni othile wathi kuYesu, Nkosi, ndiyakuba ngumlandeli wakho. And beyitshilo uYesu wathi uba ufuna uba ngumlandeli wakhe ithini? Zincame, deny yourself. I-self denials li kukuba ungayenzi intando yakho, deny yourself, your will. Kuthiwa ke wathi lo mfo, ndiyaba ngumlandeli wakho, Nkosi ndiyakuba ngumlandeli wakho, ndiye naphi na apho uthe waya khona. Next. Waza uYesu wathi kuye, iimpungutye zinemingxuma. Uphelisa ntoni ke ngoku? Ukuba yi-beneficiary, uba ubulandela mna ungezi kwiinto zakho lapha, koozinto zakho lapha. Ungezi kwiinto zakho lapha. Ezatoni? Ezadliwa sisikhonyana. This time next year. Awuzanga ku this time next year lapha. Waza uYesu wathi iimpungutye zinemingxuma neentaka, zineendlwana, kodwa yena unyana woluntu akanayo nendawo yokufaka intloko. Which means uYesu, he came and displayed how we ought to live. uYesu uzile wazosibonakalisela uba masiphile kanjani, wazosibonakalisela uYesu uba noba asinazo izinto ezithile, we can be true worshippers. Le nto manje uza ngaphambili lapho uzobeka izandla xa ukhupha isishumi ukuze uwine ilotho lapha. So uthi uYesu xa uza kum kungenzeka ungabi nanto. Xa uza kum yazi uba apha kum akufunyanwa. Kwamna ndinguYesu, in my earthly life I never had a house. I never had a house. Kodwa kungenzeka uba wena ngoku endaweni uba wenze into etshiwo nguThixo, usafuna uqala uthenga ivili lemoto, usafuna uqala usa imoto kwi-service, usafuna uqala uyothenga i-banana dress, usafuna uqale uyothenga usenda ndizoqale ndi and uqale ndi uyayivala i-obedience. Ndinixela inyani e-CFA so gqibela sesiphila ngo-JJ, ndiyanixelela bona sonwabayo sizophetha seyiphelile laa nto yoba uve uThixo ethetha nawe wedwa uba le nto ndifuna uyenze ngolu hlobo kangaka. Kuthiwa ke the man, okwesibini, he said to another, okwesibini, come follow me. The man agreed, but he said, Lord, first let me return home and bury my father. Yimani ke bazalwane, xa kuthiwa ethu Yesu hamba umlandele, uthi wena ndiyavuma kodwa mandiqale, kukuvumo mthule, kukuvuma okunokuthobela okuthi ndizawuyenza kodwa ndizoqale ndi. Kukhona ukuthobela apha? Never. I-arrangement leyo, ayo obedience. That's why bendenza umzekelo ngoLiza lo. uLiza ubukwathi umama uChaki, Liza thatha isihlangu zam pha. Athi okay mama, kodwa ndisaqala apha eshop. Iyacaca mos umama uChaki ifriend yakhe lo mfana. Bazorisha i-agreement yoba mama ndizoqala kule yam. Because xa kuthethwa nge-reverence kuthetha ukuthi uThixo umbeke phezulu kangangoba xa esithi yenza you always say yes. That's bezininzi ingoma zakudala ebezicula ngo yes, my soul says yes, says yes, says yes, my soul says yes, says yes to your will, my soul says yes, says yes, says yes, my soul says yes. Says yes to what? To
do your will. Moya wami uthi yebo, uthi yebo, uthi yebo. Moya wami uthi yebo, uthi yebo. Go see you worship le. Uthi yebo, and then you carry out. Yima xa uvumile kodwa wayenza, that's not worship. I-worship mayibe ne-obedience. U-Abraham wathi uThixo makahamba unikela ngo-Isaac andithi. U-Abraham wathatha u-Isaac uthi ngali wahamba naye 3 days. Kutsho ukuthi yes ka-Abraham wathestwa qithi. Umane uyijonga le ntwana imane uncokolela ikuxelela nge-future yayo uba tata ndifuna uba yiplumber, tata ndifuna uba yi-electrician, tata ndifuna uba ngugqirha. Iyakuncokolela, ye tata ndifuna ukuba, and inkwenkwe iyazi uba ezintabeni bekuqhela ukuyothandazwa. Isho nje uba hayi sizawubuya notata, tata xa ndibuya nje ndizokuthengela imoto. Uyazi u-Abraham, you know. So i-worship ka-Abraham yiyona befamba e-Christian family isenza sizibone singekenzi into mama uQamza, because akakabikho umuntu osele enikele kwi-level yokunikela ngokuliya hlobo. 3 days ehamba Abraham, which means singathi ke ngoku ngali le 3 days ahamba ngayo angekafika entabeni yayithesta i-worship ukuthi yes, the attitude ukuthi Abraham, do you adore me? Abraham, are you devoted to me? Abraham, do you love me? Do you obey me? Do you fear me? Then xa sebefika entabeni kuyotestwa ke ngoku i-serving uba ukwenza ke ngoku the will of God ebendithe yes kuyo ke ngoku ndizomkhonza ke nguThixo ngokubulala unyana wami. Kuthiwa ke stay here with the donkey, masiqhubeke. So Abraham placed the wood for the burnt offering on Isaac's shoulders, while he himself carried the fire and the knife, as the two of them went together, walked together. Yes, bayahamba bayenyuka, inkuni zithwele ngulo mfana, qhubeka i-obedience. Le ndithi ke kunqula oko. Next. Endleleni usuke uIsake kuyise, uthe uIsake kuyise tata, uAbraham wathi thetha nyana. uIsake wathi nanku umlilo, nazi nenkuni, liphi lona ixhwane ledini. Next. Uthe ukuphendula Abraham, iya kubonwa nguThixo lodo mfo wami. Batsho bahamba besiya kuloo ndawo yayalathwe nguThixo. Bakufika apho uAbraham wenza iqonga lamadini, wenza altar, wabeka inkuni ezo phezu kwalo, wambopha uIsake unyana wakhe, wambeka phezu kwezo nkuni. Ubuya iPaula phaya, uAbraham akathanga ndizo yonqula, uthe si zoyonqula. Kutsho ukuthi in as much as uAbraham ethe ewe kuThixo, no Isake uthe ewe khangala, kusho uba wadluthuluza. Because kaloku uba wedluthuluza wethu zabiza nyukani nyukani. So banqula bobabini. Kusho ukuthi ke mna njengomfundisi wenu ngoku faya ndithi yes kuThixo nani ningo Isake nithi yes. Mandingathi yes nina nigcwale into ethi mandiqale kuthiwa ke wavuma noIsake wabotshwa, wabekwa phezu kwenkuni. Ngokwabekwa phezu kwenkuni sike seva uthi kwathetha uIsake kangayithethe loo nto uIsake. Masiya, when they arrived at the place where God had told them yes, kwenzekani ke ngokubantwana, because fast vezile ivesi elandelayo into ezithenzi. Kuthiwa Isaac turned to Abraham and said,
yabona ngo ndizovele umvathele lo mntana ndithe next ma bese ku Isaac lapha ebeka inkuni vele ndibeka inkuni kuwena kwami kusengu arrived and Abraham picked up the knife ke ngo uzoseva ke uzokwenza intando kaThixo to kill his son as a sacrifice because ebethe yes. That's why ngizithi le nto niyibiza abangu sacrificial nizoyibaleka apha ngoApril. Nawufike phaya ezulwini uba ikhona indlela nidibana noAbraham abuze uba sino wabaleka ntoni ndabaleka into phela siyibiza ngosacrificial. Uyazi uba le nto siyenza apha ecaweni why siyibiza ngosacrificial? Sibiza ngosacrificial because iphazamisa iplans zethu, not kubi into enkulu ayodwa inkulu qha iclasha neplans zethu. Number 1. Okwesibini sesinamatyala asisenandlela. At least kungcono kwaba ingusacrificial kuba bengenamatyala, imbi kakhulu kwaba ingusacrificial kuba izo disorganizer izoba inconvenience because abanye inzima kubo ivakala isacrificial ngenxa uba izoba inconvenience kwizinto zabo. Kuthiwa ke uthathe imela ukuze ambulala unyana wakhe. Next. At the moment the angel of the Lord called to him from heaven, Abraham, Abraham. Yes, Abraham replied, here I am. Yes, don't lay a hand on the boy. But ke phaya abantu uThixo was demonstrating into azoyenza kunyana wakhe because uThixo wanikela unyana wakhe nonyana wavuma. But xa siza kuthi ke ngoku sibamba le ndawo yoba uthe uDavide ndizohamba ndiyonqula mna nonyana wami. So sithi ke ukunqula ukuworshipa uthe uAbraham ndizoyonqula nonyana wami. Sithi ke ukunqula kuna 3 components andithi love, trust, obedience. Love, trust, obedience, which means bonke abantu apha ecaweni abamthanda uThixo abazibana nxa, bonke abamthembayo uThixo abazibana nxa, bonke abamthobelayo uThixo. So i-true worshippers ke angobantu bacula kakhulu, angobantu yazi ukho umuntu ocula dalile kodwa ecaweni yakhe engakhuphi nesishumesi, akaphi nabantu abasweleyo, unendlu emenyezelayo enhle ingathi kaSomathenda. Ifuna xa ungumzalwane usli ube nenhloni xa indlu yakho ideveloper phezulu kaThixo, iba nenhloni. Ayo blackmail ke le nditsho, ayo blackmail. Antini yazi uba ikhona eBhayibhileni apho uThixo wakhe wakomperisha indlu yakhe nezindlu zabantu. Antini yazi loo nto, wathi eyami indlu intoni ilunxuwa, which means ngeke sithethe ngendlu ke kuThixo, singathetha ngee-interests ukuba zezikabani interests oziseva kakhulu kwii-interests zikaThixo nee-interests zakho. Kuthiwa ke kwathiwa kunyana uAbraham angambeki isandla. Then masiye ke characteristics of true worshippers. Then once ke sathetha nge-true worshipper, i-opposite yayo i-false worshipper, noba iyafundekela ecaweni, noba icula kwi-region, noba icula ku-national. True worshippers, number 1, they know God. Bayamazi uThixo. Beke wakhona ke imfundiso kudala ebezisithi uThixo you can never know him. No, they have a personal relationship, they've had a personal encounter with him. And then ukuthi bamazi babembonile, bamazi by faith.
i-reality yobukho bukaThixo man ikubo. Umntu omaziyo uThixo umbona ngokuba amhloniphe uThixo noba kabonwa. Ubonakala ngokuba amoyiki uThixo noba akho bantu bambonayo. Ayenze intando kaThixo ungekho umuntu uyibonayo. Niyazi uba bakhona abantu ezicaweni abazirobha izishumi. Into yoba basirobhe uyazi uba akabonwa njengo Ananias. UAnanias kwizenzo chapter 5 kuyabonakala uba wayengamazi uThixo uAnanias. Wacingela uba uThixo kuba engekho phaa endlini akaboni. Uthi uPetros, you have not lied to men, you have lied to the Holy Spirit. Verse chapter 5 kwandwandini. So Ananias wathi imali iphelele kodwa imali ingaphelelanga kuba wayengamazi uThixo. Umuntu omaziyo uThixo umhlonipha bengekho abantu, engekho umfundisi. Yabona nje basopleja ngoku nje basipleja ngoku umuntu owazana noThixo upleja ngokutsho kwaThixo. Kodwa umuntu ongazani noThixo oze nje kwi-society, oze nje kwi-club, upleja ngale ndlela betsho ngayo uba athi ayivele siyi-50 uba kufuneka i-5,000 divided by 50 sibaninzi nabanye bazovela. Kodwa xa usazana noThixo uthatha u-Isaac wakho kwasitsho labavangeli uziphathele u-Isaac. So ulili ndiqinisekile phaa kubhalwe o-Isaac babi, nibhalise o-Isaac phaa kulili. Mamcakela ulili ubhale u-Isaac phaa sli nibhalise o-Isaac phaa noba niye nacibiyela nacibiyela ongathi nizodlala amasenti. Lili ubhale o-Isaac kuloo ndawo. Did you obey? Do we even ask God? Because into endiyibhilivayo mna uThixo unike ungali i-resources, wanika uSino i-resources, wanika uSli i-resources. Kufanele ke ngokubonke aba bantu xa kuthiwa they need to serve God with these resources, babuze kuThixo, Thixo, how do you want me to serve you? Nina owenu Isaac noma ningavele imfaka phansi kwebhedi nina nicimba noThixo kamboni. So sithi ke i-true worshippers ziyazana noThixo, ziyamamela uThixo. And Paul uba shame abantu abakwazi ukumamela uThixo kakhulu ngabelungu shame. Uyazi abelungu uyakwazi ukuyakha yedwa i-crash. Umlungu uyakwazi ukwathenga amavili emoto yedwa. Umuntu omnyama okholwayo uba kukhe kwanda i-resources zakhe wandisa i-commitments zakhe. Yabona ngusli uba angake kuthiwe uzohola i-200,000 ngenyanga, angathi xa ifika xa ebona laa tafile yakhe bekade yithanda, yintoni nale ngo tata ungaleke into kubani obeke le nto mani? Athi nongali andazi uba yintoni le, susa la maglasi make siye kwabani bani biza amagama utshintsha nee-shops. Yeah, ke siye kwabani umuntu omnyama ke lo. The more zisanda i-resources kwanda i-commitments. The more kusanda i-resources uya ubone izinto ubumbonga ngazo uThixo zingasakufanelanga. Nabantu bayatsho ingathi ngilomfo sithenga kuye i-sound system apha. Amandiya ke siyawazi agudi ku-marketing. Yabo xa singena apha eUvongo did you say call microphone? But no, not for your church, pastor. Not for your church. Yabo xa etsho kanjalo ke u-Ash u-blessings kakhulu. Athe no Ash athi the pastor wants this mixer for his church. And I told him, not for his church. No, not for his church. That's not good for his church. So kwenzeka kanjalo ke nakuwe xa ungumuntu onganquliyo. Once uThixo wongeza kwinto ubunayo, uya uzibona ingakufanelanga le ubukade umbonga ngayo. Which means ingqondo yakho kulula uba ithathekele ekubeni yi-beneficiaries. Uyi-beneficiary uthanda izingoma zo count your blessings. Name them one by one. It will surprise you what the Lord has done. La verse leya ndiyayithanda kodwa ndiyithanda la ngoma. Because la ngoma engathi sizobala apha, azange zobala lapha. Into efamba uyayibala, famba uyabala wena what you have done for the Lord. What have you done for the Lord?
And lento ndiyitsho ibuya ndiphikisa hamba uyojonga abapostile uba did they ever count any blessing or they were counting izinto abazenzileyo. Look at uPaul xa sezofa ku2 Corinthians chapter 4 verse 7 akabali into ayenzelwe nguThixo uPetros. 2 Timothy 4:7 ulantuka pha uPawulos uthi I have fought a good fight. I-obedience leyo noba i-benefit. I-obedience leyo noba i-benefit. Kukuthobela okuya, kukunqula okuya noba kukuthola. Kunqula uthi nenzeni kukhonza. Uthi I have fought a good fight. I have finished the race. Ukufinisha i-race ke abantu abakwethu kubenefit oko noba kukhonza. Uthi I have remained faithful. Uthi ndizabalazile elugqatsweni olukhulu ngoku ndifikile entanjeni ngokuya. So uPawulos babezimisele uba xa kufika imini yokufa ifike bekhefuzela panting like dogs. Nina okwenu ukhefuzela nesindwa zinto zenu. Umuntu akhefuzela xephethe into zakhe. So nina into enifuna ukukhefuzeliswa ukusindwa zinto zenu ebeniyoziwola ecaweni. Kodwa uPawulos uthi phaya I have finished the race. Uthi ngoku ndifikile entanjeni. Ke lona ukholo ndilugcinile. Mamela into ayitshoyo uPawulos. Next. Uthi ke ngoku ke sendilindwe yimbasa. So which means uPawulos basibonisa uPawulos balandela uYesu. Andithi uYesu wenza intando kaThixo, emva koko wathi uYesu bawo ndizukise ke ngoku. Glorify me. Kodwa nina you want to be glorified apha emhlabeni. Nifana ukubonakala nikhazimla kukhathalelwa nguThixo ningathi ningamachanti. Kodwa uYesu wathi glorify me now. Paulos uyasho abuthi now the prize awaits me. Uthini? The crown of righteousness which the Lord, the righteous judge, will give me on the day of his return. Which means worshippers ne servants of God azifuni mvuzo apha. Ukuba ngoku ndiye mamuchaki ndathi ndingutishala upost level 1 ndathembeka ndangupost level 2 ndangupost level 3 ndanguprincipal. Lonto uThixo ibingenguwo umvuzo ngokawapostile. Hangomvuzo qha you are being more and more and more resourced. Kufana ubatha uThixo bekade kuthumeke ebhayisekile wathembeka ekuyena eCheckers. Ngoku kuthuma ngemoto uba yiye Durban wathembeka. Ngoku kunika iprivate jet uba yiye England. Ayikho into uThixo akunikela uba zincome ngayo. uThixo can never be glorified by what we received. He is glorified by what we do. uThixo akazukiswa ngezinto ozifumanayo. Ndike ndive kuthiwa ndizofumana imoto enkulu iBenz for the glory of God. Usili ufumene imoto ngofo uzozukiseka uThixo. Akho Thixo azuka, uThixo uzukiswa kukwenziwa kwentando yakhe. So umvuzo emzalwanini ongumnquli nongumkhonzi kaThixo uzofumaneka when the Lord returns. Olindelwe kuthini ke? Righteous judge will give me on the day of his return. And the prize is not just for me, but for all who eagerly look forward to his appearing. Uyazi uba aba bantu bazi-beneficiaries bawuqamza abafuna uYesu abuye. Abantu abasafuna into zabo kuThixo abamfuni nje, angasenzeli kwaloo nto lapho. I-double story yami ngaseyaphela ngoku. I-promotion yami sendisayine nokusayina ngeke ulungu uYesu abuye tu. So kuthiwa you can't eagerly wait for his return. Make siyeke kuleyo glorify uThixo.
masiye kuYesu. uYesu utshilo wathi glorify me kuJohn 17. Xa ndikusebenzele bawo glorify me. Okokuqala masiye kuverse 4. Uthi uverse 4, ndikuzukisile, I've brought you glory. I brought you glory. I brought glory to you here on earth by completing the work you gave me to do. Masiyefe. Ukunqula uThixo is to complete the work. Ukunqula uThixo is to say yes to the work he gives you. Secondly, to do that work. Uthi now, Father, bring me into the glory we shared before the world began. So uYesu wa glorify uThixo ngokuvuma enze into uThixo bemthume yona. Ngokuthi ke glorify me. Njengo kutsho ukuthi uPawulos benoYesu bafumana umvuzo of their worship and their service. And into endibathanda ngayo uYesu noPawulos sebeyoshare iglory ekugqibeleni, baqale bashare iaspirations. Ubungafunda uYesu because into engenzeka mamchaki, if vision yakho, if iaspirations, if i-goal yakho kwi-life kufumana izinto, ngeke ukwazi ukunqula uThixo. Umzekelo masive uYesu pha, uYesu yatsho uMatthew 6:38. Uthi I've come from heaven not to do my will but to do the will of the one who sent me. Uyideclare kwasekuqaleni. uJohn 6:38. Thank you. Kusho ukuthi nani eChristian family anizuhamba nzima. Xa nivele nathi nina ndizile entsindisweni, ndizile enkosini, ndizile kuYesu, ndingazanga kuzokwenza intando yami, ndizokwenza intando yalowo wandithumayo. Uthi kuba ndehla ezulwini ndingezanga kwenza intando yami, nina nangoku abanye benu bayangxama ninxanyiswa kukuba nilibaziseka kwintando yenu ebeniyiplenile because nifuna intando kaThixo itshintshane nentando yenu. Namhlanje ndim, kusasa nguThixo. Namhlanje nguThixo, kusasa ndim. Kodwa uYesu wathi I'm not going to share a vision with God. My goal is to do the will. Atsho ayibize ngegama uYesu, verse 39. Uthi nansi le ntando. Uthi, and this is the will of God, that I should not lose. Ndifuna nimamele indlela uYesu anqule wakhonza ngayo uThixo. Uthini? Yephi intando kaThixo ayithunywe uYesu? Not to lose even one of those he has given me, but that I should raise them up at the last day. Uvile? Not uthi intoni intando kaThixo? Ndiyibambile kuba I should not lose even one. Masiye ke uJohn 17 apho atshoyo uYesu ba, Father, I did not lose even one. Uye wayitsho intando uba intando is not to lose. KuJohn 17 uthi ke ngo I did not lose. Ndibanikile verse 12. Verse 12. So kutsho ukuthi ke ngoku nathi kuthi during my time here I protected them by the power of the name you gave me. I guarded them so that no one was lost. Uyayipawula uba kune-consistency apha. uYesu uvele wathi ndizokwenza intando yalo wandithumayo, watsho wayitsho uba intando yowandithumayo kuba ndingaluzi nomnye. Ngoku xa sele zofa ke ngokuYesu uyatsho ke ubuyela kuThixo ukuthi ndiyigqibile into ubundithume yona, andilahlekelwanga nangomnye except the one headed for destruction, as the scripture
foretold uthi oko bendikunye nabo bendibakhusela ngegunya legama lakho elo wandinika lona ndabakhusela akwaduka nomnye utsho kanjalo uYesu. So ndizama ukuthi bazalwane base Christian family into eniyizele emhlabeni yile ndinenzisa yona to say yes and carry out the will. Then masiphinde kuPawulos. uPawulos usho the same thing ncwadi yezenzo chapter 20 verse 23 24. Izenzo 20:24 uPawulos usho njengoYesu before athi ndiqibile uthi my life is worth nothing to me unless I use it for finishing the work assigned by the Lord. That's why ndisithi ke ngo aba bantu bayamazi uThixo abantu. Aba bantu bayamva. So sithi number 1 they know God through worshipers. Number 2 they hear God's voice. So kutsho ukuthi ke ngo if you don't know God and you don't hear his voice xa ethetha nawe you are not a true worshipper. Sikwi characteristics of true worshipers. They know God. They hear him. They hear his voice. Number 3, true worshipers they are genuine. They worship him in spirit. Okay, masiba manja. They worship him in spirit and truth, and not in body. They worship God in spirit and truth, not with the body. Kutsho ukuthi abanquli benyaniso abanquli uThixo ngevoice, abanquli ngevoice yokucula, abanquli ngomzimba wokudansa. Xa udansa kakhulu okanye ucula kakhulu unqula ngalandlela la ntombazana yayithi sicula phathina sigida phathina wathi Yesu akuzugidwa ngoku. Into ezokwenzeka kuzoba i-attitude of truthfulness and the attitude of obeying God from the spirit. Sithi ke aba bantu abamnquli ngemizimba bamnqula ngomoya. They love God extremely. Bamthanda kakhulu, they are crazy about him. uPawulos uyayisho loo nto ku2 Corinthians 5 verse 13. They are crazy about God. It's true worshippers. Azinalo ixesha lokucinga ngazo. Cinga ngoThixo qha. Bamthanda ngokunga. Kutsho ukuthi uba yindoda imthanda uThixo ngaphezulu komfazi nabantwana. Uba ngumfazi uthanda uThixo ngaphezulu kwendoda nabantwana nezihlobo. They love God. Secondly, they trust him extremely. Xa kukho umuntu okuthusayo ngali othi hayi ke ubulibele ngoThixo wakho uyehlukana nathi ke siyakugxotha. Ithemba labo aba balibeke kuThixo noba bangashiywa ngabantu bonke abanamsebenzi bashiyeke noThixo. They obey him extremely. When it comes to obedience, kukhalulova. Abo khalulova utsho kanjani? Bamthobela uThixo noba kubuhlungu. Kuba mnandi in their spirit apho bamnqula kukhona unqulo. So lento siyenza apha ecaweni ke mabutho kukunqula nokhonza. Asicula maculo amaninzi lapha because abanquli benyaniso abaculi babe sebethatha iculo njengonqulo. Abagidi bathathe ukugida njengonqulo. Ukugida bakubiza ngoba ukugida. They are dancing before the Lord. They are singing to the Lord. Kangaba ikhona iverse ethi
nicule enhliziyweni zenu to God. Is it Ephesians 5 verse 19 or so? Alikho sure noba yiyo okanye Colossians 3 kodwa makasijonge Ephesians nazo ba ukucula singing psalms and hymns and spiritual songs among yourselves and making music to the Lord in your hearts. Make music in your heart. Akuchiwongo ba worshiping God in your hearts, because worship is love, obedience, reverence. It's attitude yokuphakamisa uThixo. So univile pha nincokola ngendumiso namaculo nengoma, nivuma ingomba, nidumisa inkosi ezinhliziyweni. Ukudumisa kuthini? Praising him, kumenza mkhulu. So niyabona ba akubhalwa worship parsley. And iqale yathini la verse 18, gcwaliswani ngomoya oyingcwele. Be filled with the Holy Spirit. Yabo? Be filled with the Holy Spirit. Musani ukunxila butywala obunakanalisayo ndaweni yalonto, phuphumani ngumoya oyingcwele. Nisobe niphuphuma ngomoya oyingcwele nicule. Kutsho ukuthi ngoku xa ucule ukumoya awuweshipanga, qha ucule ukumoya. So masingaqhathwa ke ngoku siqhatheke xa sibona umuntu ocula dadladlambe adalile aziwise phansi, masithi hey uculile, kodwa we wonder uba uyanqulana. We wonder ukuba uyamseva noThixo. Ngathi kuyabanda ngoku apha kum. Akubandi kuni? Kusho kakuhle kuni ne? Ngisazithanda ifans. So sithi ke xa nicula mama uGaxi ane worship noba ucula uduwe phansi, ungathi uthi uyiworship lapha, ungumculi. Uyabona uLili ngoku ucula kamandi apho, ucule sadesana ngoma of the conference, but she was just singing. Then ke ngosijonge kwi-pledges ezizibhaliswa kuye ba unqulile napha, wakhonza napha kwi-pledges, sanoqhathwa man. Kaba ndivuyile khona uBuli ebefake omnye umuntu ebethetha ngeworship. Khane mve umuntu ebefake ngoBuli kwi-status. Okay, benilele. Andakho sure noba uBuli seyicimile nalanto. Ubefake umuntu othile uBuli kwi-status. Urenda anaba nguyena phofu. Ibe ngibuli but seyiphelile ngo. Anaba ngibuli ngiba. Nithulele nganina. Ngizonikhaba ke. Anamazi befaka ngibani umuntu? Umuntu umlungoso. So sithi ke ngoxa sowuculile sifuna ukuva ngoba uyanqulana. Shuthi ngoku ubabe xa eme apha echo izaziso yi-opportunity yokunqula. Kuthi unqula ukuthi yes. Nokuseva, ukuseva kuthini ke ngo is to carry out what you have said yes to. Emva koko ungalindelanga kufumana nto apha emhlabeni, ulinde ukufumana umvuzo wokunqula uThixo xa uYesu ebuya. Sithi ke they love him extremely. They trust him extremely. They obey him extremely, which leads to worship. Which leads to service. Then, characteristics of true servants. Characteristics of true servants. Impawu zabakhonzi bokwenene. True servants. Number one, they want God to be by their side. They always seek God's approval. Masfagele, they always seek God's approval.
kudala siyifumana lo Galatians 1:10 etsho nguPawulos, they always want God's approval, okanye they always want God to be by their side. Kutsho ukuthi ngamaxesha onke mawuqhamza abakhonzi benyaniso bafuna uThixo asoloko engakubo qho. Uthi obviously I'm not trying to win approval of people but of God. So they want to uba uThixo asoloko bancoma ethi ngunyana wami endikholisiweyo nguye, ngunyana wami endikholisiweyo nguye, abanandaba noba ngubani obadisapprovayo. Malo I wonder uyayivana enye into kwenithethayo. Andithi bazalwane uyarhala nawe ukunconywa ngabantu bakunu, uyarhala ukunconywa ngabantu emsebenzini, uyarhala ukunconywa ngabantu ekuhlaleni, kodwa isikhonzi sikaThixo, isicaka sikaThixo, inceku yenyaniso kaThixo ayifuna ukunconywa ngabantu. They don't seek people's approval. Abantu fanele bakuncome kuba bese kwakhona coincidence between the will of God and theirs. Number 2, they seek to please God always. They seek to please God always. Now Paulos yacho futhi phaya again, if pleasing people were my goal, I would not be Christ's servant. Which means ngeke ukwazi ukuba ngumkhonzi kaKristu ukuba ufuna ukukholisa abantu. Uthi ngaba ndivakala ngathi ndifuna abantu babe ngakwicala lam na, hayi nguThixo kuphela endifuna bengakum. So bafuna xa bengakubo abakhonzi benyaniso. Niba ngaba ndizicengezela ebantwini, ukuba bendizicengezela ebantwini ngengesiso isicaka sikaKristu, kutsho ukuthi ubuzicengezela ebantwini awusiso isicaka sikaKristu, you are not a true servant. Masenze umzekelo nguMartha, Mary. Antu Mary kwafamba uphile ukukholisa ifiance yakhe andithi. Aqonda uba ndizokwenza into ezovuyisa uJoseph nanini. Hey, yafika imini empilweni kaMary kwathiwa wena uzawumitha ngumoya ingcwele uzale unyana. Now uMary had a choice of whether to please God or to please Joseph. Nawe uzoba nayo le dilemma kumyeni wakho, uzoba nayo le dilemma kwi-family members, uzoba nayo le dilemma kwinkosikazi yakho, uzoba nayo le dilemma kubazali bakho, uzoba nayo le dilemma kubantwana bakho. Kufanele wazi ukuthi mna njengesicaka senyaniso ndifuna ukholisa uThixo yedwa. Masifunde uMary ke. uMary besimfundile izolo, andithi izolo ngalamini. Is it Matthew? Bana? Luke 1 kusho babi. But ndifuna ndawo athi uMary, I am your servant. Let it be according to your word. Uthi mna kusho kwingelosi ndisisicaka sakho. Ngoba nibo venisho bantu abawuthi kade ndibuze. Luke 1:38. Mary responded. Responded kakuthiwani uqala ko verse 37. Mary responded. Okay. Next. Kanti next. Gqitha. Buyumva man. Sibuyumva lapha. Busowenza kakuhle. Sifuna le ndawo anikeza umyalelo. Ikya nyukela Mary nyukela. Don't be afraid, Mary, confused. Yeah. Ndithanda la ndawo isho kamnandi uverse 30. Uthi don't be afraid, Mary, the angel of the Lord, the angel told her, for you have found favor with God. Kutsho ukuthi ubabalwe xa kuthiwa yenza intando kaThixo because bengazenzela. Yabona xa kuthiwa makupledge thina imali ingezine ngelosi ise favor.
sibabalo, we are favored. Xa abazalwane uPawulu bangali xa uthiwa mabenza umsebenzi kaThixo ingathi bayacinezelwa abazi uba sube uThixo befavorishile because he could do without them. Kuthiwa you will conceive and give birth to a son and you will name him Jesus. Then masiye ku-38. 38. Umazana. Mary responded, I am the Lord's servant. That's a true servant. May everything you have said about me come true. And then the angel left her. Inoba niningelo sezotsho into eni-inconvenience ningayigxotha. Hey, yetha lapha, mka lapha. Onibona mafuna ukwakha indlu, onibona ufuna uthenga isofa, onibona ufuna uthenga ibhedi. Gxotha kwalo ngelosi ibethwa ngephini esino. Kanti le ningelosi yazi ihambela yaqonda ba hayi uvumile. Kutsho ukuthi xa usizikhonzi sikaThixo sisicaka senyaniso ngale. Number 3 ke ngoku. Ngunamba bani lo simtshoyo characteristics? Yeah? And number is? Number 3. They accept inconvenience for serving the Lord. They accept inconvenience. Sifaka le verse kaMary ke. Luke 1:38. Uthi Mary ndingaliwa indoda. Kusho ukuthi uLuke 1:38 ungena kuzo zombini. Ku seek to please God. Number 2, noku accept inconvenience. Ndiyazazi ndizawumitha ngo. And ndiyazi uba ndizawuhlazeka ngokumitha kwam. Ndiyazazi uba ndizawuluza indoda ngokumitha kwam. Xa uzokwenza intando kaThixo sometimes, most of the time you are going to be inconvenienced. Kukhona into yakho ezofuneka ime, khona ukuphazamiseka kohlelo lwakho, kodwa abakhonzi benyaniso bayakwamkela ukuphazamiseka kohlelo lwabo. Bayakwamkela ukuphazamiseka kohlelo lwabo. Noba usozoservice imoto, noba usozothenga ivili, noba usozofaka ilights, abanye abantu bathi Thixo ndizoyenza lo ndiqando xa ndithenga igate. Noba uzobiya, noba uzokwenza inwele, noba uzothenga iweave. Xa efika wathetha uThixo uyakwazi ukuyamkela inconvenience xa ngumkhonzi wenyaniso. Number 4. They live to serve God and not enjoy life. They live to serve God, not to enjoy life. Aba bantu abaqhayisi ngento abayifumene ebomini. Baqhayisa ngento abayenzele uThixo. That's why you'll find ukuthi sifaka izindlu zecawe, sifaka intontoni, sifaka siyavuya kuba uThixo simenzelele. We don't boast about achievements because siyazi apha emhlabeni ayikho into yi-achievement because xa usifa awuzuba nayo. Siyazi uba silindele i-achievement. So i-true servants ke, they live to serve God and not enjoy life. Number 5. Service to them is more important than life itself. Service to them, ukukhonza, ukusebenzela uThixo kubo kubaluleke ngaphezulu kokuphila, ngaphezulu koba alive. Siyayifumana ke lonto kuPawulos esitsho phaya kuverse uActs 20 verse 24. Uthi uPawulos ndiye eJerusalem andazibona zahlelwa intoni ungenzeka ndife nokufa. Uthi but my life is worth nothing to me unless I use it to finish the work. So njengoba ndisiye eJerusalem phambi xa kuthiwa mandikhethe phakathi kobomi nokuya eJerusalem ndikhetha ukuya eJerusalem because ubomi kum abaleka ngaphezu kwe-service to God. So service to them is more important than life itself. Number 6, suffering doesn't stop them from serving.
hayi ke siyayazi le kudala siyifunda ku 2 Corinthians chapter 11, is it verse 26 babe from verse 23? Paulos amenshina zonke suffering zakhe abese sisho ba kodwa kuzo zonke izinto eyanto indikhathazayo kukhula kwamabandla. 2 Corinthians awuvakali bani from verse 23 onwards uzosifundela umlesi ekhaya. But uthi kuzo zonke izinto uthi uPaulos bazizicaka zikaKristu na uthi ndivakala njengegeza nam ndisiso ngaphezulu kwabo uthi ndisebenze nzima nangaphezulu kwabo ndivalelwe kaninzi, which means suffering didn't stop me from serving, which means into emenza uPaulos azibone sisicaka sikaThixo kakhulu kunabo kungenxa ba usebenze nzima kakhulu kunabo, and okwesibini usafarishe more than all of them and uface dangers more than all of them. So suffering doesn't stop. Imbi suffering ngekuba kuthiwe nikela ngemali wothenga iyogurt kanti uPaulos kuba kuthiwe uzobulawa abethwe ngamantye. The last one for today, they care about God's interests and not theirs. They care about God's interest. Banakekele imicimbi kaThixo kuneyabo. Banakekele imicimbi kaThixo kuneyabo. That's why ndisithi ke kunzima ukhonza CFA xa ufuna kude kuphunyulwe ude wenze zakho interest, because you wait forever sli. You wait forever here. Lo nditsho nguPaulos ngoTimothy kuPhilippians 2:20 ne. As it Philippians 2:20 uPaulos uchaza lo mfana anguTimothy uthi akekho nje ngoTimothy. Bonke kuthiwa I have no one else like Timothy who genuinely cares about your welfare. Kutsho uTimothy wayekhathalele iwelfare yaba bazalwane. Uthi kaloku uTimothy lo kuphela komuntu ozimvo zinjengezam. Yaye unomdla ngokwenene kuni. Nalapha ecaweni ndinabo abantu abanezimvo njengezam she. Bakhona ke abasacengayo kunzima, bakhuthuka amadolo. Kodwa ke noko baya phambili. Uthi xa uverse 21 uthi nje bekhetha uPaulos uTimothy sithi akekho njenga uthi all others. So sithi verse 20 and 21, all others care only for themselves and not what matters to Jesus Christ. Kan verse NIV, bonke abanye baxakeke izinto zabo bengayinanze nganto ekaKristu imicimbi. So abanquli nabakhonzi benyaniso bakhathalele imicimbi kaThixo, not benefits. Kuthiwa for everyone looks out for their own interests, not those of Jesus Christ. Kodwa abakhonzi benyaniso bathi Nkosi ndenzeni, Nkosi ndenzeni, Nkosi ndenzeni, Nkosi ndenzeni, bathi thuma mna Nkosi. Ukumbona umntwana othi behleli phansi avela anabe kunzima nokumthuma lo mntana lo. Kubuya amazi baxa iphakama oqala abambelela jiko ngathi intsha izama ukulala. Mabutho bani ngabakhonzi. Mabutho ningakhathali kukhonza. Ukubulaleka kwenu akulambathe enkosini. So abakhonzi benyani, they don't get tired of serving. So kusho ukuthi ke ngosili into enizele apha ecaweni xa nizohlala apha ngecaweni nizomamela ukuthi yenzanini, then emva koko nibe senimthobela by accepting, nibe senimkhonza by doing, nibe senilindela i-crown when he returns. Because uzofika uYesu athi ndathi yenza into ethile wayenza, ndathi yenza into ethile wayenza, ndathi yenza into ethile wayenza. So masihlale sikuye ke ngosimva. The last verse masiyifunde, is it 1 John chapter 2:28?
ethi masihlale sikuye uYesu, sihlale simamela into asithuma zona ukuze xa evela singabi ngabo abazombaleka. And now, dear children, continue in him, so that when he appears, we may be confident and unashamed before him at his coming. Ewe bantwana bam, hlalani nimanyene noKristu. Xa umanyene noKristu ke uKristu wezosebenza apha emhlabeni, which means uzawusebenza koko ukuze sibe nesibindi akuvela. Ngokunjalo singabi nazinhloni ngemini yokufika kwakhe. Cela uveze uNLT nesixhosa esidala. NLT nesixhosa esidala. And now, dear children, remain in fellowship with Christ, which means remain in fellowship with the best servant. Ubuvana no Yesu uzawuseva. Wake wathi uTata uNxumalo abantu abani uthi uba uke wayifriend yakhe uThixo uzokuxelela ingxaki zakhe. Uba nje ukwayifriend yakhe, he will tell you izinto zakhe fanele zenziwe. Uthi ke, and now, dear children, remain in fellowship with Christ, so that when he returns, you will be full of courage and not shrink back from him in shame. Ngoku ke bantwana, hlalani kuye ukuze xa athe wabonakaliswa sibe nokungafihlisi, singadani, simbaleke. Imani xa ethi gqi umzali wakho ebekuthume uba yenza into ungayenzi, ungambaleka noba ungaya kuye. Ititshala xa ungayenzanga homework urhalela ingene eklasini noba urhalela ingangeni. So uyavuya ngoba uthunywe shop. Sithi ke into esiyizele ecaweni asizanga amaculweni, asizanga uzovana, asizanga njengoba bendisitsho izolo asizanga uzongcwabana. Asizanga kuzokhathalelana. Sizokhathalela imfuno. Niyakhumbula ndi-arrange i-interest. Sima kwezi interest zikaThixo phezulu. Kube zii-interest zabantu phakathi, kube zii-interest zakho ekugqibeleni. So ifuna ke ngoku ungabi nengqondo kaPetros. uPetros uthe uYesu kuMatthew 16:26 or 21 or 23. Matthew 16 uthi uYesu, away from me Satan. Uthi, you have the interest of people in mind, you don't have the interest of God. Ndifuna version ezosho kanjalo, human concerns. Uthi, get away from me Satan, you are a dangerous trap to me, you are seeing things. Andifuna le version koveze ezoba ne human concerns. NIV, yes. Uthi, away from me Satan. Uthi, you are a stumbling block to me. You do not have in mind the concerns of God, but merely human concerns. So funa xa umzalwane uyilumkele into yoba uhend up uba yi-humanitarian, ube yi-philanthropist, ube ngumntu ofuna abantu bahlale kakuhle, end up siba yi-club. Uyazi uba abantu abaninzi apha ecaweni mamcagele bemkiswa ngumoya we-club, because bathi xa iba wrong utata usibani bani kuthiwa mandihlukane naye, hayi ke ngcono ndilandele yena. Xa iba wrong umama usibani bani nalo tata weyiqhwaba kanje, way more of a humanitarian or philanthropist. So uphawula uba icawe ziyajikwa zenza intando zabantu, kukhathalelwa abantu abalambayo. Icawe ijikile nje yangu-human, yangu-human settlement, kwakhiwa izindlu, kodwa khona into ekuvangela. Into ebalulekile kuba kuzovela umfundisi ezonconywa, kuza umeya, kuzovulwa indlu ekwakhelwe kuyo umzalwane. Kwelo xesha ayikho iholo yecawa, ayikho kwelo xesha, ayikho into yokuvangela, kuhoywe i-human concerns. So funeka uyilumkele into yoba uSathane into angayenza angakwenza ungade uyofika phaa kulevel kaYesu. Uthi, ndisukile ekuthandeni imfuno zam kodwa ngondithanda imfuno zabantu. Kanti i-highest level of worship and service and yile yokuba kube zimfundo zikaThixo. Cela ke sizothandaza sime ngenyawo. Sithe ke sinentlobo ezintathu zabantu ecaweni. Abokuqala zintoni?
zi-worshippers. Abesibini zi-servants, ngabantu aba-right kabo, sibe naba besithathu barongo. Zintoni ke ezi? I-beneficiaries, sinabanquli abathi yes, abancedisi, ngabancedisi bantwana, ngabakhonzi, not abancedisi lapha. Nicinga ukuphaka nina ngoku? Bava bacinga ukuphaka abantwana. I-servers, oh bacinge i-servers zesidlo. Abakhonzi. Izicaka. Not abankonzi, abakhonzi. Then ibe ngabaxhamli aba bazothatha into zabo. Kangaba sili umenywa ifriend yakhe ethi isotha into zakho awuyi kulo cawa. Uba ke ndeva umshumayeli wakhona kungumshumayeli opromote abaxhamli, ayikhange iBhayibhile ifune sibe ngaxhamli. Yakhumbula uYesu wathi nina nindifuna ngenxa yentoni? Ngenxa yezonke. Anindifunanga kuba nibone i-miracles, which is the proof yoba I am the Messiah. Then sabe sithi i-definition ka-worship. What does worship mean? What is the worshipper mean? A person who shows reverence and adoration for the deity. That is le nto ayikhonzayo umuntu, ayihloniphe kakhulu, ayithande kakhulu. A person who feels great admiration and or devotion for someone or something. Next ke ngoku besithethe ngantoni landelayo? True worshippers. Sithe i-true worshippers, they love sithe i-components of worship. I-components of worship sizama uyi-summarize zintathu. Love extremely, trust extremely. Sho noba angalahlwa ngubani bemthembile, noba indoda yakho ubuyithembile ithi yakushiya, noba nguyise womntwana ubumthembile uthi yakushiya, kodwa xa uyi-true worshiper you only trust God extremely, such that you live as if there's nobody else. Then they obey God extremely. They love extremely, worship, they love extremely, trust extremely, obey. Kusho nilindele apha ecaweni i-extreme love for God. Apho nizoba ngathi ni crazy. Then next siyake ngoku characteristics of true worshippers. They know God, they hear God's voice, they worship him in spirit and body, not and truth, not in body. Abasolo bejayiva oko kuthiwe yu asinquli kwayo nakula cawe, asinqula abebephamisa amalaphu lapha benqula in body. It's more about the attitude. They are crazy about God, these people. They trust God, they obey God. Ndibashiyele ne extremely. O trust in, yeah, you trust usolo kuhamba no extremely lapha. Because bonke abantu bamtrust uThixo, but not ngokungapha. Bonke abantu bamthobela uThixo, not ngokungapha. So fanele umthobele na kwinto yokucingela uba ubungeke umthobele. Umzekelo anti iworshipper yethu esikoutileyo kuAbraham, uba wathobela uThixo ngendlela engaphaya, kwaba uzonikela unyana ukuphela kwakhe, sibona uMaria enikela ngomzimba wakhe. Then next siye ke ngoku kwi-characteristics of true servants. Oh, these ones, they always seek God's approval. Ubuyanikela ko JJ kufuneka ancome uThixo athi unikele kahle. Uba uyachayela kufuneka uThixo ancome. Indlela aphila ngayo yoncumo, they seek to please God always. uThixo abafuna esoloke evuya, not themselves. They don't please themselves, because ukuvuyisa uThixo kufuna sometimes wena ungabe pleased. They accept inconvenience to serve God. Uba ukukhonza uThixo kwenza ulahlekelwe kokuthile, ungakutholi okuthile, they accept that. They live to serve God and not enjoy life. Abaphileli, which means xa befumana more money, for them more money means more service. Kanti abanye ogalakatshana aba, more money means more improved life. Next,
Sithi-ke, service to them is more important than life itself. Uba ekwenzeni intando kaThixo bazoluza ubomi abanamsebenzi. uPaulos itshilo loo nto uba uye eJerusalem akanandaba noba ngafa. Suffering doesn't stop them from serving God. Uyatsho uPaulos uba ndibe sezingozini kumawethu, ndasezingozini kuzo zonke indawo. Siyathandaza. They care about God's interest above their own. BanjengoTimothy banakekele izinto zikaThixo ngaphezu kweza. Uba ke awunazo ezi characteristics awuzulunga apha ecaweni. Khawubuzicenga, because we are trying to be true worshippers. We are trying to be true servants. We are trying ukuyisusa ingqondo ye-beneficiaries. uThixo simkhonzi ngento azosinika yona apha emhlabeni. Simkhonza ngokuba xa sihlangana naye singabe nazihloni. Ngicela sivalamele. Ubufuna ndithandaze nawe uThixo akunika amandla to be a true worshipper. Okanye uyazibona uba busowusehla ekubeni yi-true worshipper ngenxa yendlela ozijonge ngayo izinto. Ubusowunento esindwa imithwalo yakho ngaphezu kwemithwalo kaThixo. Uyazibona ukuba uyehla kwi-commitment. Uyazibona uba uqala ngawe ngoku. Uqala ngawe kunokuqala ngoThixo. You reason with God xa uThixo yenza into ngoku. Awusakwazi ukuthi yes. Ndifuna uguquke namhlanje uthi Thixo, I'm sorry. Andiphilanga ngendlela endifuna abantwana bami baphile ngayo. Intando yakho ndiyayikala. Intando yakho ndifuna ibe convenient to my situation. Kodwa namhlanje ndithi I will serve. I will worship and serve you. I will bow to you. Heavenly Father, siyabulela ngezwi lakho namhlanje. We pray that sibe libandla together who bow to you. Sibe libandla elingadanisiyo kodwa eliqondene nokumamela, likuve ubuthi malenze ntoni. Sitsho senze sikuve as individuals. Sazi ukuthi Thixo wethu namandla, you don't need many Marys. You need only one Mary to do your will. Help us to obey you individually, not as a group. Even if my friend is complaining against your will, even if my relatives are complaining against your will, help us to worship you and serve you as individuals. Siyazi umzekelo kaAbraham zanga kukhonze ngemvume kaSara. Siyazi uMary zanga kukhonza kunqule ngemvume kaJoseph. Singangqalana nawe ukuze xa ufika imini yokuphela kobomi bethu sisifa sibashiya ababantu si-connected kubo, sikwazi ukubhekana nawe sodwa ngabanye, kuba kulitsho ilizwi lakho kuba omnye nomnye fanele eme phambi kwesihlalo sakho sokugweba. We pray in Jesus' name that by your Spirit you will help us and your grace. In Jesus' name, amen.